Kleeschen ass jo wierklech e Gudden. Hie gëtt all de Kanner Tiitecher, hie verschenkt Kaddoen, e mécht Fotoen. A wat kritt hien? Ech hu mer geduecht, gëtt mol Zäit him e Kaddo ze man an dowéinst kritt e lo vu mir e gudde Glühcider gemaach. Normalerweis ass Glühwäin jo de richtege Klassiker, mee ech hu mer d'lescht Joer gesot, firwat net mat Cider maachen? Mir hu jo an Tëschenzäit gudde Lëtzebuerger Cider an ech hunn hei 500 Milliliter ebe vun deem Ramborn CM Blend an dee gëtt da lo bësse verfeinert mat, also wierklech et ass esou einfach, mat 4 Läffelen Zocker. Do sinn nach e puer grouss Stécker dran. An dann hunn ech hei lauter Gewürzer, déi typesch Glühwäin-Gewürzer. An zwar Kanéil, en Anäisstär, puer Pefferkären an zwee Neelcheskäpp. An déi kommen och elo derbäi. An dann brauch dat Ganzt carrément nëmmen nach opzekachen an dann ass et dat. Wichteg ass, dass een de Glühcider, genau wéi de Glühwäin, dono net ze laang opkache léisst, fir dass den Alkohol net ganz verfléit. Mee Wierklech, et ass esou eppes Einfaches, mee esou gutt an ech si sécher, dass et dem Kleeschen dono schmaache wäert. Ka séier schmaachen. Oh jo, mmh, gutt chrëschtdaglech. Eng Taass fir de Kleeschen an eng kleng fir mech, hihi.